En este momento me encuentro tirado en el piso y no me puedo mover. Es una situación la cual no me la esperaba llegar, pero bueno, acá les voy a mostrar por qué no me puedo mover. Por este señor de acá que me está aplastando. ¿Cómo está el día de hoy, muchachos? ¿Cómo estás? Hoy fui a correr. Ahorita más tarde me voy a ver con unos amigos que hace rato no veo. Y, y avanzar en unos proyectos. Ojalá me dé tiempo. Y editar el video mañana de YouTube. Esas son las cositas que voy a hacer hoy. Qué lindo perrito. Qué lindo perrito. Bueno,